Nyob zoo phooj ywg txhua leej txhua tus, nkauj muam pog yawg, txhua tus hluas tus yau, txhua leej txhua tus, sib cog los mloog txoj dab neeg tias tub ntsuag thiab nkauj qwj, seb thaum kawg yuav mus xaus rau li cas. Thov caw txhua leej txhua tus los mloog daws kev lom zem, mloog lub caij lub nyoog. Puag thaum ub muaj ib khub niam txiv, lawv ua neej txom txom nyem, yug tsuas tau ib tug tub, nyuam qhuav muaj tau li ob xyoos xwb. Leej txiv txawm siv mob ntawd nthav, leej txiv txawm siv tso leej niam thiab tus me tub tseg. Tseg tus me tub thiab leej niam nyob ua khawj khuav tsis muaj txiv hu. Nyob los muaj ib hnub, leej niam khwv khwv, leej niam thiaj li hais tias, Me tub, khwv npaum no ces wb mus ua txiv huab tais zog, wb nyob los txom txom nyem li ces cia wb mus ua txiv huab tais zog es seb puas tau kis puav los pab rau koj es thiaj tau nyiaj, thaum koj loj tuaj koj thiaj tau mus yuav poj niam os me tub. Lub sij hawm ntawd leej me tub twb loj tiav hluas, muaj li 15 16 xyoo lawm. Leej me tub thiaj li teb rau leej niam hais tias, Ua li os niam, cia wb mus ua txiv huab tais zog, ua txiv huab tais qhev es seb txiv huab tais muab li cas los wb yuav li ntawd os. Tom qab ntawd tsis ntev xwb leej niam txawm hais tus me tub kom nkawd mus puag pem txiv huab tais lub vaj loog, es mus hais txiv huab tais seb huab tais puas muaj zog rau nkawd ua. Thiab coj tus tub mus txog ntawm txiv huab tais lub vaj loog, thiaj li noog txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, wb ob niam tub txom txom nyem, wb tsis muaj mov noj, es koj puas muaj dag muaj zog rau wb ua txiv huab tais? Txiv huab tais txawm sis teb hais tias, Kuv muaj cuaj daim teb cuaj daim liaj, seb neb puas kam mus ua. Yog neb kam mus ua ces kuv yuav xa nyiaj xa txiaj, xa me qaib me txhuv tuaj rau neb yug, tuaj rau neb noj. Leej niam txawm sis teb hais tias, Ua li os txiv huab tais, wb mam li mus ua koj cov liaj cov teb, cov qoob cov loo rau koj, tsuav yog koj xa nyiaj xa txiaj, xa me txhiaj txhu tuaj rau wb noj xwb ces wb zov koj cov liaj cov teb os txiv huab tais. Dhau los ntawd leej niam thiab leej tub nyob nyob ntawm txiv huab tais cov liaj cov teb tau ntev niaj ntau xyoo. Nyob los muaj ib hnub, tus tub ntsuag txawm sis pom ib lub qwj loj loj poob puag saum ntuj los, poob nrov poog rau txiv huab tais daim teb. Txiv huab tais hais tias kom tub mab tub qhe mus saib seb yog xwm txheej dab tsi es los qhia rau kuv. Tub mab tub qhe thiaj li tau mus saib, ua cas ho yog tib lub qwj loj loj nyob ntawm huab tais daim teb lauj, ho nyob tsis deb tsis ze ntawm tub ntsuag lub tsev teb xwb lauj. Ces tub mab tub qhe thiaj li khiav khiav rov qab mus hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, muaj ib lub qwj loj loj poob rau ntawm koj daim teb tiag. Txiv huab tais thiaj li hais rau tub mab tub qhe hais tias, Tub mab tub qhe, yog li ntawd nej mus kwv lub qwj los rau kuv lub vaj loog no na. Mus kwv kom laiv lub qwj ntawd los rau kuv lub vaj loog no, kuv yuav saib seb lub qwj ntawd zoo li cas. Tub mab tub qhe nqa hlua nqa riam nqa tsuas mus luab kev nqa hlua mus khib lub qwj, mus diaj lub qwj npaum li cas los lub qwj tsis ua zog li. Ua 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 txiv huab tais tag peev xwm li ces txiv huab tais hais tias, Tso tom lub qwj ntawd, nws nyob nws ntawd, cia nws nyob nws tom ko nrog txiv nraug ntsuag nyob tom ko seb yuav zoo li cas. Txawm muaj los ib hnub txiv nraug ntsuag thiaj li mus saib saib lub qwj. Txiv nraug ntsuag thiaj li hnov lub qwj hais lus sab hauv li loo li loo li loo no tuaj hais tias, Tub ntsuag, yog hais tias koj xav cab kuv kom tau kuv mus ze ze ntawm koj ces Koj mus nrhiav cov poj ntsuam uas tus txiv tso tseg peb kaj plaub hau tuaj khi ces xav rub kuv rau qhov twg ces yeej rub tau. Tub ntsuag xav xav, ua, twb tsis muaj niam poj ntsuam rau qhov twg ne, ua cas kuv yuav mus nrhiav qhov twg es thiaj li tau peb txoj plaub hau los rub lub qwj no ze ze rau kuv tsev lauj? Tub ntsuag thiaj xav hais tias, ua, tshuav kuv niam sab, kuv niam wb twb ua ntsuag los tau ntev ntev li no, sim mus thov kuv niam peb kaj plaub hau cog los khi tsis tsab seb puas laib lub qwj no rau los rau ze ze tom kuv tsev. Tub ntsuag thiaj mus thov leej niam hais tias, Niam, kuv hnov lub qwj hais tias yog yuav cab kom tau lub qwj ces mus nrhiav cov twg tsis muaj txiv, txiv tuag tso tseg lawm, peb kaj plaub hau mus khi lub qwj es cab los xwb ces thiaj yeej tau lawm. Leej niam hnov dheev li ntawd, leej niam txawm siv tu tau peb kaj plaub hau muab rau leej tub hais tias, Yog li ntawd me tub, leej niam muab peb kaj plaub hau no rau koj coj sim mus rub lub qwj seb lub qwj puas ua zog. Yog tias lub qwj ua zog ces koj cab laib, ces cab los kom ze ze wb lub tsev ntawm no los rau leej niam saib soj, leej niam laus laus lawm, leej niam mus saib tsis tau. Es yog tias koj cab tau los no los ne ces cab los rau wb saib ntawm tsev no me tub. Tus tub thiaj khiav khiav nqa leej niam peb kaj plaub hau mus khi kiag rau lub qwj, ib nyuag cab ib nyuag ua zog, lub qwj txawm siv muag mus nkaus lub laub yus thawb lawm xwb. Tub ntsuag thiaj rub lub qwj los ze ze tom tsev. Tub ntsuag thiaj hais tias, Niam, koj yuav saib lub qwj ces los saib no, kuv rub tau lub qwj los lawm os. Leej niam thiaj ua zoo tuaj saib na, ua cas sab hauv mas yog nyiaj thiab yog kub. Tab sis leej niam dawj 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 tsis tau, me tub dawj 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 tsis laib cov nyiaj cov kub puag hauv lub qwj los. Leej niam thiaj hais tias, Me tub, kav liam, ntshe tsis yog wb hmoov es wb thiaj li dawj tsis tau. Cia nws nyob ntawm ko es kuv maj mam taug kev ua koj luag es wb mus ua teb, ua txiv huab tais li teb kom tag rau txiv huab tais wb thiaj li tau nyiaj tau txiaj mus yuav ris tsho rau koj hnav me tub. Me tub thiab leej niam nkawd txawm siv mus puag nram qab teb, mus ua ua teb, mus ua ib chim tshaib tshaib plab tav su. Me tub thiaj hais rau leej niam hais tias, Niam, tshaib tshaib plab lawm ces wb mus tom tsev, wb mus noj su, ib chim koj tsis tuaj kuv mam tuaj ua kuv xwb os. Nkawd maj mam los txog ntawm tsev teb na has, ua cas zaub mov nqaij, nqaij qaib nqaij npua nqaij nyuj nqaij twm muaj txhua yam nyob rau hauv tsev. Ces leej niam thiab leej tub los hais tias, Ua cas hnub no txiv huab tais ua dab tsi es txiv huab tais ho ua tau zaub mov qab ua luaj tuaj rau wb ntawm no wb noj me tub? Me tub, koj sim khiav khiav mus saib txiv huab tais seb hnub no txiv huab tais lawv ua dab tsi es ua cas txiv huab tais yuav hais kom tub mab tub qhe xa zaub xa mov, xa nqaij ntau ua luaj rau wb noj. Ua cas hnub no zoo hnub los zoo hmo, ua cas huab tais ho siab zoo es ho xa ntau npaum no tuaj rau wb noj me tub? Me tub thiaj li khiav khiav mus tim huab tais na has, huab tais pw qab qaug nyo, huab tais tseem tsis tau sawv thiab ces tub ntsuag thiaj li mus tsa huab tais hais tias, Txiv huab tais, ua cas hnub no nej yuav xa zaub xa mov ntau ua luaj tuaj rau kuv niam wb noj, es hnub no nej ua dab tsi os? Txiv huab tais thiaj li sawv los hais tias, Ub, hnub no tsis tau ua dab tsi, ntshe ntuj fav teb lam neb lam pom qhov muag txaij xwb, peb tsis tau ua dab tsi li os. Ua ntawd mas txiv huab tais, yog tias nej tsis tau ua dab tsi ces kuv rov qab mus tsev lawm os. Es yog hais tias nej ho ua no ces ho hu kuv es kuv tuaj nrog nej koom thiab. Txiv huab tais thiaj, Yog tus ntsuag tus qab tus twv ko ces ua tau los tsis huaj ntshe noj seem ces mam li nqa tuaj rau koj niam neb noj tom teb xwb os. Tub ntsuag thiaj khiav khiav rov qab los na has, ua cas zaub mov ho ntsog lug li qub, leej niam twb muab noj noj. Leej tub thiaj los nrog leej niam noj, ces leej niam thiaj noog leej tub hais tias, Me tub, koj mus tom txiv huab tais, hnub no txiv huab tais ua dab tsi os? Leej tub thiaj hais rau leej niam hais tias, Hnub no txiv huab tais lawv tsis ua dab tsi os. Leej niam thiaj hais tias, Ua cas tsis ua dab tsi ho cas wb ho tau nqaij tau zaub tau mov qab qab noj zoo tshaj txhua txhua pluas thaum txiv huab tais xa tuaj me tub? Me tub thiaj li hais tias, Niam, ntshe yog wb khwv khwv es wb txiv los ua rau wb noj xwb os. Ntawd leej niam thiab me tub thiaj li noj pluas zaub pluas mov qab qab tawm tag, leej niam thiaj li nyob tsev, me tub thiaj li tau mus ua teb ib hnub. Me tub rov los txog tsev na has, leej niam ho noj cov zaub tsis tau tag, leej niam thiab leej tub ho kheev cov zaub noj ib hmos. Kaj ntug tag kis ntawd ces nkawd ho kheev cov zaub qub noj ib hnub tsis tau tag thiab. Leej niam thiab leej tub nkawd txawm sis rov qab mus ua teb puag nram qab teb lawm ces ib chim tav su, leej niam thiab leej tub rov qab los noj su na, ua cas rov qab muaj nqaij muaj zaub muaj mov, muaj txiv hmab txiv ntoo, txhua yam rov qab zoo li qub. Leej tub thiab leej niam thiaj li tsis paub hais tias yog ua cas ho muaj nqaij muaj zaub muaj mov rau ob tag kis no. Nkawd tsis paub, nkawd mus noog txiv huab tais los txiv huab tais hais tias txiv huab tais tsis tau ua. Nkawd thiaj rov qab los txog tsev, ces noj ib hnub, hnub ntawd tsis mus ua teb, noj ib hnub. Tag kis sawv ntxov ces tus tub thiab leej niam thiaj li rau rov qab mus ua teb. Tus tub thiaj li hais niam hais tias, Niam, mob kuv plab li, kuv mus plob tso es koj mus ua ntej tom teb es kuv yuav mus plob ib chim kuv mam tuaj nrog koj ua teb os niam. Leej tub thiaj li khiav khiav rov qab los kauv kiag pam pw kiag, mam li tseg ib lub qhov me me xauj na has, ua cas ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws li tawm kiag ntawm lub qwj los, cia li los ua zaub ua mov ua nqaij ua zaub, nqaij nyuj nqaij twm nqaij npuas nqaij qaib, txhua yam. Tub ntsuag mas nyiam tas sim neej li, tub ntsuag thiaj li hais tias, Tawm mus nthos nkaus seb yog tus hluas nkauj no yog neeg los yog dab. Tub ntsuag thiaj tawm nthos nkaus sai tes yuav nkag lub qwj na has, tiam sis tub ntsuag tuav khob rhaub lawm. Tus hluas nkauj thiaj li dib tsiv dim li nkag tsis laib rau lub qwj, tus hluas nkauj thiaj li hais tias, Tub ntsuag, kuv los ua rau neb noj xwb os. Kuv pom neb txom txom nyem, kuv txhob txwm nqis los ua rau neb noj neb haus xwb os tub ntsuag. Tub ntsuag thiaj hais tias, Yog li ntawd ces kuv tsis tau muaj poj niam es koj puas kam ua kuv tus poj niam os? Yog tias koj kam no ces wb mus nram kuv niam, wb mus hais kuv niam kom kuv niam los lwm qaib rau wb, es kuv yuav yuav koj ua kuv tus poj niam os. Tus hluas nkauj thiaj li hais tias, Ua li os tub ntsuag, neb los txom txom nyem li ces kuv mam los ua koj poj niam es kuv mam li los ua rau neb noj neb haus os. Tub ntsuag thiaj li zoo siab thiaj li khiav khiav mus nram leej niam hais tias, Niam, koj los pem no es kuv muaj lus nrog koj tham os. Leej niam thiaj li maj mam maj mam los na has, ua cas pom tib tug zoo nkauj li zoo nkauj nyob ntawm tub ntsuag ib sab lauj. Leej niam thiaj li hais tias, Tub, ua cas koj hais tias koj mus plob xwb es ua cas koj mus coj tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj li ko los ntawm tsev ko na? Wb ua zog es twb tsis tau ib kis nyiaj li, es koj txawm sis yuav mus coj ib tug poj niam ko es yuav muab nyiaj qhov twg them os me tub? Tub thiaj hais, Niam, txhob txhawj os, tus hluas nkauj no los nrog wb nyob lawm xwb ces mam khwv mam them. Koj txhob txhawj os kuv niam, tsuav tus no ho los kam nrog wb nyob xwb ces zoo tshaj li lawm os. Ua cas tau ob peb hnub tom qab no, txiv huab tais cov tub mab tub qhe xa zaub xa mov tuaj rau ob niam tub ntsuag nkawd noj no has. Ua cas saib hauv tub ntsuag lub txaj na has, ua cas pom ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj tshaj txiv huab tais cov niam loj niam yau. Cov tub mab tub qhe cia li rov qab mus hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, tub ntsuag cas tub ntsuag coj poj niam qhov twg los ua cas tub ntsuag ho tau ib tug poj niam los nrog tub ntsuag nyob ntawm tsev? Es koj tsis mus saib tub ntsuag tus poj niam no mas zoo nkauj tshaj koj tus kaum npaug li, koj tsis mus saib. Tub ntsuag mas tau tus hluas nkauj poj niam zoo nkauj tshaj plaws li, txiv huab tais. Txiv huab tais mob siab tseem ceeb, txiv huab tais thiaj li hais tias, Cov tom tub ntsuag no coj poj niam qhov twg los cas yuav tau poj niam zoo nkauj tshaj kuv cov thiab, kuv sim mus saib soj. Txiv huab tais thiaj li kom tub mab tub qhe kwv txiv huab tais mus saib. Txiv huab tais thiaj li pom dheev tub ntsuag tus niam nkauj qwj mas ua cas sim neej no cas yuav zoo nkauj tshaj kuv tus niam zeb loj niam yau es ua cas zoo nkauj rau kuv nyiam tshaj plaws li, cov tom tub ntsuag no coj qhov twg los ne? Thiaj li mus noog tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, koj mus coj poj niam qhov twg los cas koj poj niam no zoo nkauj tshaj kuv cov es koj puas kam koj los yuav kuv ob tug es kuv muab koj tus rau kuv? Ces tub ntsuag thiaj, Txiv huab tais, kuv lam yuav kuv tus xwb es nyias yuav nyias tus. Tsis tau, yog hais tias koj tsis kam koj tus poj niam rau kuv no kuv yuav muab koj tua pov tseg, kuv yuav koj tus poj niam. Tub ntsuag ho ua tsis tau li cas lauj. Tub ntsuag thiaj quaj quaj rau tub ntsuag tus poj niam hais tias, Koj niam, txiv huab tais yuav txeeb koj no es kuv yuav ua cas? Txiv huab tais tub mab tub qhe coob npaum ntawd lawm, kuv yuav ua cas yuav tiv thaiv tau koj? Tub ntsuag poj niam hais tias, Tsis txhob txhawj os, txiv huab tais lawv yeej tshwv tsis tau kuv, yeej ua tsis tau li cas rau kuv os, es koj txhob txhawj. Txawm hais tias lawv coj kuv mus los lawv yeej ua tsis tau li cas rau kuv, es koj mus kawm tsuj kawm ci nyob Suav teb, es koj mam rov qab los pab kuv, kuv tseem nyob tos koj, tub ntsuag. Tub ntsuag thiaj li ua ib siab tso niam nkauj qwj nrog huab tais Phas Nyas mus puag tom huab tais Phas Nyas lub vaj loog lawm lauj. Ces tub ntsuag thiaj li mob mob siab, tub ntsuag thiaj li hais tias, Sim neej no yuav mus kawm txuj kawm ci, mam los kom txuj nrog txiv huab tais seb txiv huab tais cov tub mab tub qhe thiab txiv huab tais yuav ua li cas. Tub ntsuag mus tau ntev niaj ntau xyoo, tau plaub tsib xyoos lauj, tub ntsuag rov qab los txog tsev lauj. Tub ntsuag thiaj mus xam rau qhov twg na has, Nws tshuav kuv niam, es cas kuv mus ntev npaum no tsis pom kuv niam lawm? Es kuv niam twb mus dua toj dua dawm thaum twg lawm? Ua cas kuv tsis nyob twj ywm nrog kuv niam xwb? Tub ntsuag mob mob siab, nws thiaj li tau taug kev mus tom huab tais lub vaj loog. Huab tais tub mab tub qhe hais tias, Suav tuag tshaib, koj tuaj ua dab tsi hauv peb lub vaj loog? Koj xav tau dab tsi hais peb, peb mam mus hais txiv huab tais. Tub ntsuag thiaj hais tias, Hnov hais tias nej txiv huab tais tau niam tus hluas nkauj qwj zoo nkauj nqis ntug ntuj los no, kuv xav tuaj saib seb zoo nkauj npaum li cas. Tub mab tub qhe thiaj khiav khiav rau hais huab tais tias, Huab tais, muaj ib tug suav tuag tshaib tuaj hais tias xav tau koj tus niam nkauj qwj no lauj. Txiv huab tais thiaj hais rau tub mab tub qhe hais tias, Tub mab tub qhe, sim coj niag suav tuag tshaib ko los, los nrog kuv tham soj, ua cas ho yuav tuaj saib kuv tus niam nkauj qwj, niam nkauj zoo nkauj no. Tsib rau xyoo no kuv twb tsis tau chwv li, kuv nyuam qhuav tau saib ntsej muag xwb kuv twb zoo siab lawm, ua cas niag suav tuag tshaib twg yuav tuaj saib tuaj kov thiab? Coj nws los hauv no kuv sim muab nws rau txim soj, tub mab tub qhe. Tub mab tub qhe thiaj tawm tuaj hais tias, Niag suav tuag tshaib, koj xav saib peb niam nkauj qwj, thov caw koj los nkag hauv lub vaj loog no. Cov tub mab tub qhe mas saib niag suav tuag tshaib ntawd mas ua cas ntxim li yuav muaj peev xwm thiab ntxim li yuav muaj txuj ci heev luaj li, thiaj coj tau tus suav tuag tshaib no mus txog txiv huab tais thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tus yuav tuaj saib niam nkauj qwj yog tus no, Xyov koj muab raug txim li cas, koj yuav kom ua li cas hais qhia. Txiv huab tais thiaj hais tias, Tub mab tub qhe, muab tus ko coj mus raug txim tua pov tseg seb, cas nyob nyob lam tuaj saib kuv niam nkauj qwj li no, kuv twb tsis tau chwv es ua cas ho yuav tuaj saib, tsis pub saib li no ho. Tub ntsuag thiaj hais rau txiv huab tais, Txiv huab tais, tus niam nkauj qwj ko yog kuv tus yav ntuj thaum ub koj txeeb los tau rau niaj xya xyoo no, kuv kawm txuj kom ci tas, kuv yuav rov qab los coj kuv niam nkauj qwj los nrog kuv nyob xwb. Ua li koj nyiam haiv zoo los koj nyiam kom siv txuj siv ci es koj thiaj yuav kam os txiv huab tais. Hais mus hais los txiv huab tais ho tsis kam, tub ntsuag thiaj tau ua txuj ci khawv koob tua cov tub mab tub qhe uas los tua tub ntsuag. Tub ntsuag thiaj li tua tau txiv huab tais, thiaj coj niam nkauj qwj rov qab los nrog txiv ntxawg ntsuag nyob lub vaj lub tsev qub uas puag thaum ub niam thiab txiv nyob yug tub ntsuag, thiaj coj nkauj qwj thiab tub ntsuag los ua neej, thiaj muaj tub muaj ki, muaj kwv muaj tij, muaj neej muaj tsa. Tom qab yug yug thiaj li yug tau peb sawv pawg lug li no los tham dab neeg no rau peb sawv daws txhua leej txhua tus los tau mloog kev lom zem. Hais lus tsis yog los thov zam txim txhua leej txhua tus nawb.